Komandu PNTL Munisípiu Dili hateten, sidadaun ne'ebé utiliza transporte maibé la iha dokumentus orijinál, polísia sei prende. Komandu PNTL Munisípiu Dili fó orientasaun ba Polísia Seguransa Rodoviáriu Nasionál Munisípiu Dili kontinua halo operasaun ba transporte sira ne'ebé la kumpre regras tránzitu, hanesan dokumentus la iha no dokumentus husi Indonézia, sei prende no bainhira na'in la aprezenta dokumentus orijinál Timor-Leste nian, PNTL sei aprezenta ba patrimóniu Estadu atu halo leilaun. Kuandu tránzitu sira prende tantu kareta ou motór ne'ebé maka dokumentus la iha, ita sei prende transporte sira-ne'e mai asegura iha Komandu Munisípiu Dili. Ita asegura, ita hodi haree verifika dokumentus ne'ebé mak iha, dokumentus Timor ka, dokumentus husi ne'ebé, Indonézia nian ka, ita verifika, ita haree ida ne'ebé maka ita bele fó multa, ita fó multa para atu nune'e nia bele bá selu mai foti ninia sasán, ninia motór ka ninia kareta. Maibé sira ne'ebé maka ita labele fó multa, ou sira ne'ebé maka labele haree prosesu, depende ba ita halo verifikasaun. Kuandu liu ona prazu 90, loron 90, ita sei aprezenta ba iha patrimóniu Estadu hodi halo prosesu leilaun. Kuandu mai aprezenta iha tránzitu tenke dokumentus Timor-Leste ninian. Ita sei prende iha ne'e. Ita sei prende iha ne'e to'o nia lori dokumentus Timor ninian mai, depois mak ita bele fó fila. Kuandu la aprezenta, ita asegura iha ne'e to'o loron ne'ebé mak determina. Ne'e ba patrimóniu. Daudaun ne'e Komandu Dili liuhusi Polísia Tránzitu Dili asegura motorizada hamutuk 20 resin iha Komandu Dili tanba dokumentus la iha, no balun dokumentus husi Indonézia, hodi hein loron ne'ebé determina atu aprezenta ba patrimóniu Estadu hodi halo leilaun. João Carlos, GMN.